Journalist Association for Assam pen bang ingkoi atum aphan nong-e kapajirji along Biswanath Karbi Live a CEO Chandra Sing Rongpi aphan jafa nong-e kipiji pu along Karbi Anglong Women Justice Forum pen chedondun thekthe. Lapen Karbi Anglong arat atum ta chepatherakdunri pusi KAWJF ameiphi Violet Beypi pen ningje. Lahenlo Biswanath Karbi Live a CEO Chandra Sing Rongpi. Alangliphan jafa pen nong-e kapajirji pu abanglo. Kedamtang 2021 aningkan Phre niphai 18 arni Biswanath Karbi Live a CEO Chandra Sing Rongpi inut Biswanath Karbi Live along birta kethandun animsopi aphan kur hijan aphan amek langnodet pu aputhak KAWJF atum along kesung kephodet ahemtun atum pen damsi kacherapdunji aphan choningri dam. Kedamtang tarik 18 lo, 18/10/2021 aningkan Chandra Sing Rongpi pu inut Biswanath Karbi Live along pen a Biswanath Karbi hadak methang arong lo, hadak labangso Biswanath Karbi Live a CEO mata methang lo. Tame laso ke Biswanath Karbi Live along keklemdun mate kacharlidunbom inut arta kekom animsopi aphan alang akur hejan, kur hejan alang amek langnodet pu aputhak apot halabangso adet mane tarik 18, 18/10/21 ahut kesung kephodet a family atum nelitum a organization along an vanglo, atum asong along an vanglo. Labangso aputhak nangcherapdun tha pusi nelitum along vang pen halaso ahut kadokave alam la kesung kephodet abangpi, apo apei atum vanglo lapen. Laso ateng pen case ta pilo. POCSO Act apotsi case ke dobomlang. Biswanath Karbi Live a news ke Karbi Anglong padolong-o nangne pu penang anarni penlo media atum aphan kipu. Mek langno no langno atum aphan ke adim aklong pekpedet nangji. Lasi alangli mek langno choklemdet, laso a case ke alangli already doveklo. Halabangso arni amatsi nelitum haladak a case e pen chenglok, lapen kaprek kaprek hamphang asong atum do, lapen nelitum pen DC aphan sitame nelitum speed post pen laso alo palelo. Lapen hadak SP aphan sitame nelitum halaso ahut a case palelo, lapen juntu thebok her thana, athana hadak post lo, Biswanath hala juntu kephovek a area he. Post hadak dak ta case palelo, FIR pilo. Hala kephodet abangpi a family atum pen. Lasi lapu lapu lo angbong along ke DC pen ta nelitum ha report nangpilo. Just laso apot ke laso case ke chalupo pulo. Tame angbong along laso case koson pen kopine avedet ko ajahak atum ta ningje sai do, tame labangso case abang ke lake POCSO Act apot pavedetji pu ke kaliji. Laso case abang continue bomji. Lasi kedamtang arni pen ta neli ke pubomlo, Diphu, laman Diphu lo ba Karbi Anglong angkang media atum mane chinvan an kepusi do neli. Mane Biswanath news ke dak Karbi Anglong abang ke mane padolong-o nangne. Karbi Anglong news si Biswanath pon nangji, Biswanath a news si dak Karbi Anglong van nangji. Pi apotsi nangtum dak Karbi Anglong a news channel atum ke pe-upgrade, pa-upgrade ri pu aphan kali, pa-upgrade nangji, seta amonit lang nangji. Jongsi lason mek langno, no langno, sai langno keklem amonit atum aphan jongsi nangtum chance pibom, pa-upgrade bom pulote monit atum ke anu kaprek ta kachoklemji lake, klembom pu lake thang un-elo. Laso apotsi pini arni an tame lason aphan ardi piponbom apotsi laso sai lahai sai langno or langno pini ahui ke no ana cham lo. Birun edalo. Lasi jafa pen nong-e kapajirponji pu along ke kepiji atumsi aphu keplengpelo pusi KAWJF pen jongpon. Inut amonit aphan nong-e piji pulote lang pame nangji, choklim nangji. Jafa nong-e chot kali, akaprek kaprek anong-e ta lang pame pensi pinangji. Seta lahai lang pame pen kalisi nong-e kepiji pu along KAWJF pen chedondun thekthe. Lapen Karbi Anglong arat atum ta chepatherakri. Amonit aphan kelang selet pu kali pusi alanglitum pen ningje. Birun edalo. Lasi non JAFA Journalist Award alangphan ko nominate pon labang ke, ke nominate atumsi aphu plengple pusi neli ke nanglitum a-channel pen kong long ponji. Jongpon dakji lake. Athe inut amonit aphan award piji pote alang character, alang lifestyle, alang akethek, alangphan kopima lake nangji ason an ke perfect nangji. Perfect ansi alangphan isi award pipon un. Okol lake JAFA award chot kalilo. Kaprek kaprek award sitame lang pame nangji. Tame non lahai langle pin masi kopi koson pen ne pen laphan award piponji pu labang nelitum ason mai chedon unde. Lapen Karbi Anglong arat tame chepatherakri laso abang ke neli ke nanglitum a-channel pen nangpudaklo. Lasi dopik lang kachepaduk atum lake lang ponnon. Alangliphan kelangselet pu alam kali, amethang kachoklem a-or adur kechokche pusi nelitum ke, nelitum hoi pen ke pini arni an tame alangphan abangke nelitum manpi tungte. Lasi monit ke hinone aphrang batai pharo matha nangji. Nangli jongsi inut a-leadership aphan kelong nangji pu nachak pulote methang asai mesen si klem nangji. Halasi nelitum abangke nanglitum aphan mane nangtum channel pen mane jongpon ingtungduklo. Chandra Sing Rongpi aphan akoi kipithap pulote hala kesung kepho abangke kaningje thap. Media damsetlo. Penang an kethe keding atum. Penang an kethe keding atum ke joklulo ma ante. Chandra Sing Rongpi si jokchotlo ma ante. Chandra Sing Rongpi aphan ke akoi kipithap pusi penang an atum chethan pusi ko-an ahok. Akoi kipithap pulote hala kepho kesung kedovek abangpi juntu a-osopi aphan alang cholamdet arong, arloso ke lake kaningje thap pulo ma. Halaso family atum ke pilo ingcham ma ningje thap hela. Media damset rat aphan, Karbi Anglong rat pen Biswanath Karbi rat aphan alangtum kerap kachohang lapen halaso arni tame penang an akethe keding atum nangchetongdunlo. Halatum ke de joklu ma ante. La Chandra Sing Rongpi si okol alang si chokchotlo ma ante. Alang kechokche pulote rat alangphan long doji. Alang la kechokchedet ajoine si non nang halaso ke a-family atum pen chenglok kadokave arat keto si ahok kangsai long nangji pu halabangso ahut media pen chenglok, DC pen chenglok, hadak SP athana aphan tame itum alo pikanglo na. Tangte labangso case abang non register lo ma mate koson iklo? Lake halaso arni pensi register lo. Case. Alang bail che-endet, jail jangdet hala nelitum chini ende. Tame halaso arni pensi register lo pen alangtum aphan tame, police atum mate law and order atum kopima klem nangji ke lake aron ateng alangtum klemponlo lake. Non kevangji lang apor pilo, kedengponji step ke nanglitum ahin pen? Nelitum non kevangji mate ephrang kevangji puke nelitum pu kali, kadokave aphan neli pu ingtung. Ko journalist pu alam kali, leaders atum aphan neli pu ingtung. Mane son, mane ot langno, sai langno atum aphan abangke ardi pipon nangne. Ardi piri pu ne pupe, pi nangji, system si do nangji. Isi angdeng si latum aphan pi nangji. Alangtum aning kachirui pame kalo bodi pute hala abangke promote un. Tame non ason son ke Karbi Anglong along tame kaprek kaprek a-channel, media atum ta dopik. Do-olang. Halahai atum aphan ta langpon nangji. Lapen alangphan ke Karbi Anglong bodi Biswanath, pirthe along achethang thup abang aphan jongsi award piponset pulote arat ke mo ke nanglitum aphan. Komat man aso akam keklem atum aphan ke lake, keme pu hok dia thulang. Chandra Sing Rongpi amethang ot langno asonthot si hala award kipi atum aphan ta ot langno pusi lake matha nangkok. Tangte Chandra Sing Rongpi aphan ke, Biswanath Karbi lo Biswanath alongri pen nangplungjuilo pusi, chethang si ko-an ahok. Kalang lo, lake halaso ke kadokave ta dolo, halaso Karbi Lammet Amei atum tame do, pen rong gaonbura atum tame do, lapen halaso ahut chairman haladak, pilo panchayat ke adim ke di hadak ke hadak ale thitum nangchetonglo lapen hadak, thedung thedung a-leader atum halaso nangchetongdunlo. Lasi haladak pen ta alangtum pulo, lason abangphu aphan ke nelitum ke accept un-e, lasi lason abangphu aphan ke dak pen ke nelitum ke babe si alang methang mata nangkathap nangkathu si Karbi Anglong lok si do si pini arni ta Karbi Anglong si alang chepa-upgrade hoi do. Biswanath ke alang chedam hai kedam do, kopi pulo, ladak ta question do. Alang jongsi mesen pulote Karbi Anglong angteng ayang neke. Biswanath along le kedo pen ta alang chepa-upgrade un. Lasi nang pini ha kechokche arni pen si dokok pen.